I whakahaerehia te whakamaharatanga o te 10 tau kua hipa i te putanga mai o te whakatau a te Karauna e pā ana ki te tono Wai 262 i runga i te marae o Waipapa i Te Whare Wānanga o Tāmaki Makaurau i ngā rangi whakatā nei. Hei tā te Minita Whakawhanake Māori Tuarua a Nanaia Mahuta, e tika ana kia āwhina ia i ngā tari me ngā manatū kāwanatanga kia mārama pū rātou he aha ngā kōrero mō te tono Wai 262. I āhei mātou te whakatōpūngia ā mātou nei tari kāwanatanga kia taea te titiro, kia taea te āta whakaarohia ki ngā mahi ngātahi, arā, ki ngā iwi e kawea nei i tēnei kaupapa. He nui tonu hoki te mahi ki muri i a tātou nei tēnei wā, ā, kia nei ko te mea tuatahi kia whakaoho hoki te ngākau o a tātou nei Māori, o a tātou nei whānau, o a tātou nei hapū, ā, kia whakamōhio rātou tēnei kaupapa e pā ana ki Wai 262. Ko te ngako o te tono Wai 262 ko ngā rākau taketake me ngā tipu taketake o Aotearoa nei, ā, 30 tau kua hipa i te kōkiritanga o taua tono ki mua i te Rōpū Whakamana i te Tiriti.